Ma e idea hopi leuk pasobra cu e caya di Lagoweg falta bida, anto bra cu e ferfmento e ta duna un mas impresion mas nechi y pa e casnan sobresali tambe den e caya. Mi ta haya hopi bunita e e proyecto aki. Djasabra ta un dia liber ma haya e hopi leuk anto bra nos mes ta sinta disfruta wak con nan ta ferf anto bra enjoy nos mes un dia no. Ora mi a yega nan a pidi mi pa mi haya yuda nan ferf y ora mi a copara cu nan. E ta un bon idea no pa yuda tur pasobra ta tur hende tin manera pa haci algo cu nan cas bo hoor. Ami ta haya sa cu e ta hopi bon. Ami locual cu mi ta pensa di dje cu ta hopi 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 nice hopi atencion dus locual cu nos mester ta e atencion dus pa pa verf un haci un un man di verf drecha e ambiente tur hende ta keda contento dus mi ta e ta hopi nice ami pa mi e ta hopi nice. E ta hopi hopi bon hopi bunita hopi nechi bo ta bo tin bon contacto dus di hende pa ser humano pa ser humano dus e ta hopi nice e ta bay bon sigui asina esey ta e conseho cu mi por bisa sigui asina esaki ta prome stap podise otro biaha ta bay mas leu ke esey.